So ɣän mɛn bä nööm yɛ. Bi wä ben nhial gat cay. I̱ thil ram lo̱k a bä kɛ kum. Thil ram lo̱k a bä kɛ kum. Jiök jɛ ci lo̱l ɛ lar, lo̱l gat Kuɔth ba ŋɔaŋ. Ni cɔal i̱ Ezekiel. Go̱o̱ri jɛ nhial gat cay a bä kɛ kum. Baibol lat kɛ lat ala nɛy diaal la ɛn kɛ ben a lɛt kɛ jɛ. Thilɛ mi bi jɛ kɛ ɛn a kɛl. Bɛ guɔ̱r kɛ jek. Bɛ mɛyɛ jek. Bɛ kuändɛ mɛn jek kɛ bɛ jek. Bi gaat kɛ bɛ kɔw, bikɛ kɔw. Bɛ bar bɛ gɔaa. Nɛ kɛn tekɛ ɛl kɛ jɛ tɔ. Yio̱k kɛn nɛ go̱o̱r nɛy ni mal ɛ kɛ ben kɛ kumɛ. Gat tuŋ gɔ̱rɛ ɛ kuäärɛ. Tulithɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɛ ɛn ɛ kä Jubɛ. By the way, kumɛ gɔ̱a̱ni gua̱a̱n la̱r thi̱n mɛ cɛ wä tuukɔ. Thilɛ cak ti la ji̱ gua̱a̱n la̱r thi̱n la̱rɛ. Ma nyuɔ̱ni. Diɛ jɛ ciɛn diaal mi latdɛ cia jɛ liŋ. Ɛ jɛ ni kumɛ gɔaa ni gua̱a̱th dan ɛn la̱rɛ. Kumɛ la̱rɛ ma nyuɔ̱ni. Cia mɛn cɛ lar bä gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ni wä nɛnɛ. Ɛ jiök ɛn nhial gat ca yɛ ni wä ji̱n. Ber kä kumɛ. Bä ji̱ bi lat kɛ latdɛ ni diaal. Bi kuɛndu jek ɛnɔ bi gaatku bikɛ rɔm. Kä thilɛ mi bi ji̱ jek ɛnɔ cäŋ raan cɛ ji̱ bi nyɔt. So mi yɛn i̱ gui̱i̱n mission ɛmɛ sometime la yes, take bɛc, but ko cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ mi yaŋ mi ŋot ɛ lar deri nyɔn, which mean that mi lätdɛ ni ɣöö a benefit a ji̱ kɛ Ramadan la kuäär la jɛn, especially Ramadan bi cɔl ɛn ɣöö beri ba ji̱ bi moc kɛ ŋuani bi kuɛn bi jek bi gaat bi naŋ dol gɔ̱r ki bi gaat bi kɛ miɛt. Alo kä what about the rest ni tin kɔn dɔ̱ŋ thil position ni tin cia kuar? Nɔ ba kä cieŋ di bikɛ tëëdi, what will happen to them? Komi cɛ kua̱c jɛ ni ɣöö bi ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ mi la kuäär jɛn bi thia̱a̱c ɣöö kɛn ji̱ kuar kɛ ɣöö ci lat ni ɣöö tämɛ ji̱n jɛn ji̱ kuar jiök jɛ jɛn kɛn ji̱ kuar. Woc rɔɔdu gua̱a̱th dan ti thi̱n kä opposition ber kä kumɛ gua̱a̱th mi bä ji̱ bi gaŋ. Kä thilɛ mi bi ji̱ lɛli mi bi ji̱ jek. Kä ji̱n buɔ̱n bi yio̱k bikɛ jek lo̱ bi kap kɛ yio̱k. So it's all about ni ɣöö ji̱n bi naath bikɛ ɣöö tiath. Then yɔ ba ji̱ kulɛ ɣöö reward. Nɔnɔ. Cɛ la do̱ mi ci kum mi ɛ thil, which mean that thil mi la jekɛ. So that is why Lol Gatkuoth is fighting kä dee ni diaal dee kɛn kiɛ dee kɛn join. Which is not all right, ciɛ cuɔ̱ŋ. Anyway, can the rest of the message can jɛ liŋ kɛɛl. Ɣän tëë wut wä rɛp ala yɛ Riɛk Macar. Wut yal kɔn col ɛmɛ mi tëëkɛ ram mi dee leny kɛ nhök Riɛk Macar. Kä kanɛ daw. Kä mi tëëkɛ ram mi dee leny kɛ ɣöö yɛ kɔn Riɛk Macar tɛth. Kanɛ daw. Riɛk Macar a yɛ lar ɛn ɛmɛ. Näk ɛ na kɛ kɛɛl kä rɔadɛ. Jɛn näk ɛ na. Ɛ ɣöö ba kuäär. Ɛ ɣöö ba kuäär. Riɛk ni yɔw mi ca jiök bi ji̱n ben ɛ first vice president bɛ mat pay. Bɛ wä ri. I̱ yɔw cikɛ wä gaak kɛnɛ kumɛ a ca la woc bɛ kac raar. Bɛ wä nɛn ɛ ya na pen kuäär ɛ i̱ ca na näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛ i̱ ca na pen kuän ɛ ja̱a̱ŋ. Kä kacɛ jɛ. A jɛn puɔ̱nydɛ ɛn wur cɔal i̱ Riɛk Macar a jɛn go̱o̱r kuäär ɔ. Kä ŋa̱c i̱ kuäär go̱o̱r. Kä ŋa̱c i̱ kuäär go̱o̱r. Salva Kiir ci Kuoth a kamɛ i̱ bɛ kuäär ɛmɔ bɛ ruac. I̱ ruun mu Salva mu wee wee gua̱a̱r ɛ thɔk. Ca lar ɛ ca gɔ̱r i̱ ba Riɛk Macar. Yɛ kɔn a cieŋ gua̱a̱r yɛ kɔn a kɛn nya gua̱a̱r. Ci Riɛk cɛ rɛ kä thiec jɛ. Kä ci nɛy te kä Jubɛ. Cɛ rɛ kä thiec jɛ. Kä ci nɛy te kä Jubɛ. Jiök a cie man dan tɛ tɛ ti tɛ nyɔk na ti wu yɛn a nyɔk ni Riɛk Macar. Palɛ mi la la. Now, a tëëkɛ mi dee yɛn naŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Ezekiel Lol Gatkuoth. Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ lat ɛ jɔc gua̱a̱th ɛmɛ ni. Kɔn ci nɛy te kä Juba. Ci nɛy te kä Juba. Jiök ɛ ciɛ man danɛ tɔ̱n in ɣöö nɛnɛ Riek Machar mɔ palɛ latdɛ. Nyoth na ɣöö mi tëë kä Jubɛ ci Riek Machar cɛ bi ben raar, ca Riek Machar ca jɛ bi loc. Ɛ jɛ lotdɛ mɔni kɛ ɣöö ci Riek Machar, you know, ca jɛ dee mi lony kɛ ɣöö gɔny kɛnɛ. Kɛn all this witness ni kɔn ɛn yɛn kɛ tin wa luk kä Juba yɛn luɔk kä kɛ leŋu. Kɛn it kɔn ti wä ruac ti lat ɣöö ci Riek Machar cɛ duer ɛmɛ cɛ jɛ duer. Ɛ cak cak kɛɛliw jɛn mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kualɛ reveal ɛn tämɛ ɛ Ezekiel Lol Gatkuoth. Ku reveal ikɛ ma mi ci waŋdun cɛ bi niɛn kä mi daan lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, which mean that thilɛ mi tuɔɔk. Ram mi lar ɣöö Riek Machar cɛn te kä Juba, Riek Machar cɛ raar cɛ bi mi nɛn. How come jɛn ɛ leader? Ɛŋu mi yɛrɛ tuŋ kɛ kɛ jɛ ma? Kɛn riet diaal a ti lat ti kɛ ti ca liŋ ɛ Nuɛri kɛn diaal. Lo̱k Dak Machar kɛ ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö Riek Machar i̱ jɛn mi ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, i̱ bi vice president bi jiök la ja nhɔkä la ko̱l la ja pälɛ. Gat mëëdan thia̱cni kɛn kɛ 2016 gua̱a̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ wä tuɔɔk thi̱n kä J1 kiɛ kä presidential palace. Mëë ba Taban Deng Gai ba kuany la vice president. Taban mëëdan guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ni kɛnɛ Kiir kiɛ guic Kiir ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca Taban Deng Gai ca kuany la vice president. A dɔ̱ŋ dee Nuɛr diaal dee kɛn vice, dee kɛn Taban dee kɛn cu guɔ̱ɔ̱r. You know, dee na dee rɔ̱diɛn woc kä ŋa̱, dee rɔ̱diɛn woc kä Riek Machar. Kɛ dual kä ɣöödi ca kuny kua̱r ca bi la̱t. Tëëkɛ mi kualɛ go̱r ɔ bia liŋ gua̱a̱th mɛ. Riek Machar, mi ram mi tɛr kuäär la thuɔ̱k. Ɛŋu mi lo̱k Kiir Mayardit ɣöö ba national election ba jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ? Kɛ ɣöö jɛn ɛ nak kɛ Nuäär genocide ɛ tuɔɔk kä Juba, tuɔɔk kɛ kui̱ national election. Mi ca lat ɣöö nɛnɛ, ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat kɛ 2015. Ɛn ci Kiir Mayardit ci respond jɛn kɛ ko̱r. Cu Nuäär ci wä genocide wä näk kɛ kui̱ kä ŋu? Kɛ kui̱ kä lo̱k jɛn wä bi Nuäär bikɛ participate kä bikɛ kuany Riek Machar. Riek Machar ci jɛn yɔ̱ɔ̱n mac. Riek Machar kuɔlɛ bar ɛ rɔɔdɛ. Tëë ram mi mɔ mi go̱o̱r kuäär kɛ buɔ̱m dee rɔ la bar kä dee cu nyɔt rɛy wec kä Juba. Ciɛ jɛn. Riek Machar lat ni ɣöö kueny kua̱r a lat kɛ jɛ. Ji̱ ram a nyi Riek Machar bi raan mi nhɔk bi cu kuany kɛnɛ ji̱ jiök ni ɣöö kuanyä. Kɛn ji̱ min jiök ni ɣöö ji̱n vote for me. No. Jiök ni ji̱n ɣöö ji̱n choose your right person, ram mi raan gui̱c ni ɣöö dee wec dee jɛ ruac. But diaal lat kɛ gua̱th mi Ezekiel Lol gua̱c kɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ ni na cäŋ ram mi tëër bä dee rɛ jɛ guic ni ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ different. Ɛ la lo̱k Riek Machar cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ŋuan. Nɛy tin kɔn tin nɔŋ go̱o̱rkɛ kuäärä ɛ kɛn. Cɛ nɛy ti kɔn ku Ezekiel Lol kɛ lɛ influence ɛn tämɛ kɛ Nuääri. Dee kɛ car bä nɔ nɛy ti tekɛ kɛn ruaacni ti lat kɛn kɛ ti̱ni. Go̱o̱r kuäärä ni jɛn kä kɛ ɣöö bakɛ moc kɛ kuäärä ŋa ɛ Kiir Mayardit. But ji̱ ram mɔmɔ kua ilɛ go̱o̱rä Riek Machar deri kuäärä nhɔk deri kuany kɛn jiök nɔ Riek Machar bi kuany. Ji̱ ji̱n ɣöö nɛnɛ ɛn a wi̱i̱ kä national election bi kuäär ɛ nhɔk lɔcdu jɛ bi cu kuany. Ɛ ruun thilɛ kuäär mi bi wi̱cdɛ la buɔ̱m mi ca lat ɣöö nɛnɛ ba president ba jɛ kuany, then ba ramdan la president ba yɛ kuany. But ciɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ kä kum Kiir Mayardit. Ca lat ɛ jɔc gua̱th mi Ezekiel Lol ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ber kä kum ba i̱ bi moc kɛ tet. Ɛ ci ɣöö ca ji̱ kuany ɛn ɛ tin kɔn ti la South Sudanese. Ciɛ jɛn. So gaat i̱ diɛɛri kɛn kɛ ŋak kɛ Riek Machar. Mi Riek Machar cɛ wee ki election guic kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci raan cɛ dee path jɛn mi ti kɛ influence di̱i̱t ɛmɛ. Thop kɛn yio̱w ti ŋuan kua na kua kɛ lɛ influence kɛ ɣöö dee kɛn kiɛ dee kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kiir mi cikɛ näk. Ɛn ni puɔ̱ny Ezekiel Lol bä tämɛ bikɛ gak kɛnɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö di lɛt ti tämɛ, wuucɛ ni nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee Kiir Mayardit dee kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö that speech ti, ɛ speech tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti jiäk cikɛ rɔ yɛn lot kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee leader dee rɛ lat inɔnɔ. What about nɛy diaal ɛ kɔn tin kua Riek Machar kua jɛ guɔ̱ɔ̱r bikɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. So yɛr kɛn ŋa, yɛr ni kum Kiir Mayardit bä unknowingly. A nyɔk position dan tëë thi̱n Ezekiel Lol Gatkuoth bɛ ti thi̱n for how long? Kä jɛn la Kiir Mayardit la raan la ja woc. A cäŋ ba Lol Gatkuoth ba la kuany la vice president bä ɛn tämɛ kɛ ruany ti lat tini. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan la tuɔk mi ci Riek Machar ci lat jɔ̱ɔ̱r ba ji̱ dhil kuany. Yes, everybody know that Ezekiel Lol Gatkuoth mi lat a Nuääri jɔ̱ɔ̱rɛ kiɛ lat a Riek Machar jɔ̱ɔ̱r lat a jɛn ram mɔ dee näk ni jɛ. Cɛ rɔ lot kɛ ta̱a̱ dan a dɔ̱ŋ dee te kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn ɔ ci mɛn cia lat a jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tin ɛ wi̱c kä Juba dee ca jiök ɛn tin ɛ wi̱c kä Juba. Ɔ kä jiök ɛ ci man kɔn te tɔ̱ ti guɔ̱r Riek Machar nɔ thilɛ mi lot rɔɔdɛ Riek Machar ca jɛ mi lo̱ny mɛ dɔ̱ŋ. Bɛ li̱w rɛy ti jiɛn jɛn ta̱a̱ dan a lat a jɛ jɛ. Ɛ dual kä Riek Machar mi ca jɛ lo̱ny. And then thilɛ mi bi gar bi kɛn jɛ. Kɛ ɣöö bi this period ɛmɛ Mi kɔakɛ kä mɛ bɛ lɛ ni thuk. Bi na wee kä reality. Reality kä ji̱n citizen ɛmɔ bi dhil vote kä ram dan anhɔk mi kuany Lol Gatkuoth thil ram ji̱ nɔ cu Lol cu jɛ kuany but bi dhil kuany but ala active nin kɔn lat kɛ Lol Gatkuoth nan kɛ lo̱ŋ kɛ ram mi mɔ mi la good leader. By far thilɛ jɛ thilɛ way out mi dee lar ŋak ɛmɛ is a good leader, no. Good leader cɛ bi kɔŋ nak kɛ yio̱w, good leader cɛ bad speech cɛ kɛ bi thop. Ku rat in ku jɛ lɛ di campaign i̱ ko ca jɛ bi guɔ̱r na ci good leader nɔmɔ. A cäŋ lɛ la competition tëëdi la rɔ ɛn ben ɛmɛ kɛnɛ mɛ bɛ lat mɔ yɛn a kuany, simple as that. Jɛn da̱a̱n dee lat but ci dee wee rat in ci cuɔt di ci dee wee yar. I̱ ko ji̱n ba ji̱ kulɛ nhɔk kiɛ ba ji̱ guɔ̱r kiɛ bi kiɛ mia̱t it bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ position. That period bɛ thuɔ̱k. Canɛ final message liŋ kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱n tɛɛrɛ kä yiëë kä yiëë gak lɔa kä yiëë lɔ nyi thilɛ wä yiëë yiëë ru. Thilɛ wä yiëë. Gua̱n tɛɛru derɛ jɛ luny kä bɛ wä yiëë kɛ ji̱ run. A jɛ Riɛk Macar kɛ gua̱n tɛɛr Kiir Mayardit ci Kiir a dee la luny kɛ Riɛk Macar a gua̱n tɛɛr Ezekiel Lol ca jɛ dee la luny jɛn a lotdɛ. Of course raan mi nyier jɛ ŋu la lätdi mɔ la everything kɛ your power la jɛ lätdi ji̱ ram a jiäk ɛmɔnɛ. So mi lat jɛ jɛn wä Riɛk Macar ca jɛ dee luny tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ a gua̱n tɛɛr ŋa a gua̱n tɛɛr Riɛk Macar. So thilɛ Riɛk ɛn speech ɛmɔ derɛ la. Ci nɛ bi naŋ ni yiëëdɛ. Ci nɛ bi naŋ ni yiëëdɛ. But bɛ te ni kä kui̱ jɛn ɛ cɛ bɛ nyɔk ɛ cɛ bɛ nyɔk. Jɛrɛ Macar ci nɛ yiëëdɛ bi bath bath bɛ dɔŋ. Cɛ Riɛk Macar cɛ compare kɛ Gatluak Paŋuɛl. Cɛ ni tin kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ gua̱a̱th mɔ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö Gatluak Paŋuɛl mëëdan mëë ca kɛp. Ca naŋ ni ca lɔt ca naŋ kä thi̱ji̱n. Kä Gatluak Paŋuɛl cɛ tëëdi ɛ i̱ Gatluak Paŋuɛl cɛ li̱w kä ŋu cɛ li̱w kä thi̱ji̱n. Cɛ wee kɛ jɛn ta̱a̱dan bi tuɔɔk kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar bi li̱w kä thi̱ji̱n but ci nɛ bi näk kɛ jɛn ta̱a̱dan lat ɛ jɛ. History Gatluak Paŋuɛl kɛ Riɛk Macar they are very different. Gatluak Paŋuɛl mëë wi̱i̱ näk ɛ tɛ luaacdɛ wëë la̱t ni mi cɔal i̱ Markas wëë lät ni mi cɔal i̱ dhia̱tdɛ kɛ jɛn ci lɔcdɛ tɛɛth. Ba Riɛk Macar thilɛ duer mi cɛ dui̱r ba dualä naak kɛ jɛ kɛ ɣöö lat ɛ jɛn ɣöö wec a gɔaa. Kodi nɛy ti kual kɛ ŋɔak ti la̱t kɛ corruption rɛy kä South Sudan kukɛ lɛ benefit ku nɛy kɔ̱kiɛn kukɛ lɛ cuuc dee tam din dee lɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan diɛ nak jɛ kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar tëëkɛ ideas. Jɛn ɛ ca lat nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ professor ti kɔn la ruac. Ɛ kɛn nɛnɛ ɛ kɛn ram mi tëëkɛ idea nyier kɛ jɛ lo̱ŋ ram mi thil idea. Kɛn nɛy ti kɔn tin thil idea ɛ kɛn nɛy ti kɔn la kuäär ɛ kɛn ɛ mal a jek. So ram mi tëëkɛ idea a ja dukɛ ba nyier kɛ ɣöö tëëkɛ idea mi derɛ na derɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. But ku nɛy ti kɔn thil ideas ku kɛn ti jiäk ku kɛn kɛ lɛ la lät. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛn daanɛ go̱o̱r i̱ nyuak ɛ jɛ kɛɛl. So ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ ɛn bia tekɛ mal.